الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا، سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. كما قال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في آية أخرى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، إلى آخر الآية. وقال في آية أخرى: والفجر وليال عشر. Alhamdulillah, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, nyoe adalah Jumat nyang phon dalam bulan Zulhijjah. Tanyoe ka tatamong dalam bulan Zulhijjah. Beutateupeue bak tanyoe mandum, buleuen Zulhijjah nyoe adalah di antara peuet dari buleuen nyang haram. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض فيها أربعة حرم." Na peuet boh buleuen nyang haram, lhée boh nyang meutai-tai, saboh nyang meupisah. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, kemudian Rajab. Jadi Zulhijjah adalah buleuen nyang dimuliakan. Maksud haram di sinoe adalah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ibadah-ibadah dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit dosa dan maksiat tanyoe lam buleuen nyoe dilipat-lipat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pahala geulipat-lipat lé Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit dosa dan maksiat tanyoe geulipat-lipat lé Allah Subhanahu wa Taala. منها أربعة حرم, peuet buleuen nyang haram. Peuet buleuen nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, diagung-agungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teuntée Ramadan nyan adalah saboh bab nyang laén. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, alhamdulillah, nyoe adalah Jumat phon dan mudah-mudahan nyoe adalah azam tanyoe, tekad tanyoe untuk beribadah sekuat-kuatnya dalam bulan Zulhijjah nyoe, terutama dalam 10 uroe bulan Zulhijjah. Dalam surah Al-Fajr, Allah berfirman nyang lagée lôn tuan baca bunoe, "والفجر وليال عشر." Demi fajar, demi waktu subuh, وليال عشر. Para ulama menafsirkan وليال عشر nyoe adalah 10 uroe buleuen Zulhijjah. Dari 1 buleuen Zulhijjah sampai 10 buleuen Zulhijjah. Nyoe dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe nibak uroe nyoe nyang sehat, alhamdulillah. Mungkin dalam buleuen nyoe tanyoe na rezeki, alhamdulillah. Kesehatan tanyoe taibadat keu Allah, bukan untuk kepada maksiat. Na rezeki tanyoe tajok kepada sedekah fi sabilillah, bukan kepada maksiat. Maka dianjurkan sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dalam buleuen Zulhijjah nyoe juga buleuen-buleuen laén teuntée. Bék sampai enteuk ban takheun buleuen Zulhijjah nyang laén hana. Bukan. Begitulah Allah Subhanahu wa Taala memberi kemuliaan pada setiap bulan. Enteuk buleuen laén-laén lam peumuliaan jih. Buleuen laén-laén lam peumuliaan jih. Buleuen Ramadan leubeh laén, leubeh laén lam peumuliaan jih. Cuma nyoe peuet buleuen nyoe, peuet buleuen nyang dikheun lam Al-Quran nyoe adalah peumuliaan sungguh besar di Allah Subhanahu wa Taala. Di antara amai-amai yang dianjurkan sekali, walaupun amai-amai kebaikan mandum sebenarnya dianjurkan, dan maksiat semuanya supaya bék sagai-sagai tapeubuet. Di antara jih sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, haji dan umrah. Buleuen nyoe keuh buleuen haji. Buleuen nyoe keuh buleuen umrah. Jeuet cit buleuen umrah buleuen-buleuen laén. Tapi diutamakan buleuen nyoe, haji dan umrah, terutama haji. Walaupun bagi tanyoe mungkin di Indonesia kali nyoe na jamaah-jamaah tanyoe nyang hana jadeh beurangkat kali nyoe. Paling tidak inilah niet tanyoe untuk berhaji ka selesai. Atau tanyoe nyang gohlom berhaji, maka dari jinoe taniet. Hana teuntée, hana nyang mustahil di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng peuet-peuet brok-brok nyan, nyang plastik-plastik nyang peubloe sikilo kadang 3.000, 6.000, jak u Tanoh Suci. Bahkan ureuëng kaya, rumoh rayeuk, moto cukup jai moto lam rumoh, Honda hana tu'oh kira lé. Kadang-kadang ureuëng lagée nyan pula nyang hana beurangkat. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Jadi beurangkat nyan bak hidayah, beurangkat nyan bak azam, tekad nyan. Tatekad, lôn tabong ya Allah. Lôn tabong mulai inoe hat, lôn tabong bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Na 10.000 siuroe, 20.000 siuroe, tabong, tabong bacut-bacut. Watée ka tatabong, mungkin goh sép lom péng tanyoe untuk tahi haji ka meuninggai, ka geumeuhôi lé Allah Subhanahu wa Taala, paling tidak niet ka geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Niet nyang gét, goh tapeubuet lom ka geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn kemudian terealisasi, jeuet tapeubuet. Jadi, haji adalah sebuah ibadah. Jamaah umat sedunia jak u haji buleuen nyoe. Eunteuk dalam ureuëng nyang berhaji, pada tanggai 9 Zulhijjah, ya, pada tanggai 9 Zulhijjah, meunyoe 10 kan ka uroe raya. Pada tanggai 9 Zulhijjah, dalam buleuen Syawal nyoe na lom pahala nyang leubeh rayeuk lom. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, nyang berpuasa pada 9 Zulhijjah, maka pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, neupeuampôn lé Allah Subhanahu wa Taala, dan syedara tanyoe 2 thon. Sithon nyang awai dan sithon nyang ukeue. Walaupun ulama menafsirkan adalah nyang neupeuampôn nyoe desya-desya ubit. Tapi paling han nyan ka manfaat. Cukup bersyukur kepada Allah Taala geubuka. Umat Muhammad nyoe umat nyang umu paneuk-paneuk. Beda dengan umat-umat Nabi sigohlom Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umu panyang-panyang, mungkin trok meureutôh thon. Tanyoe 70, 80 thon ka hai tajak, hai tajak lé pih. Ka jawai ladôm. Tapi geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, meuseu dalam buleuen Ramadhan, saboh ibadah geulipat gandakan 70. Geulipat gandakan lom bahkan tidak terhingga. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah geutamah-tamah bagi soe nyang geukeuheundak lé Allah Subhanahu wa Taala, hana kira-kira Allah geutamah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dalam buleuen Zulhijjah nyoe, meunan cit neupeuampôn lé Allah Subhanahu wa Taala padahai cuma siuroe tapuasa. Buleuen Zulhijjah tanggai 9, peue uroe? Biasa lalôn tuan uroe, meunyoe uroe raya uroe Jumat, berarti uroe Hameh puasa. Uroe Hameh ukeue. Lôn tuan nasihat bagi lôn tuan keudroe dan tanyoe mandum, neupuasa sidang jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mari sama-sama tapuasa. Tanggai 9. Biasa lalôn tuan uroe Hameh, uroe Hameh trok ukeue nyoe. Puasa, siapkan sahu. Pugoe aneuk miet, pugoe ureueng inong rumoh. Jak tapuasa sama-sama, kadang meunyoe tapuasa keudroe eunteuk na nyang ladôm na pajoh bu cok uroe ka hai tatheun nyoe. Tapuasa sama-sama nyoe. Tacok beureukat, cok puasa sunat. Peue tanyoe ka suci, tanyoe hana lé desya, hana tapuasa. Le that desya tanyoe. Kadang na desya nyang tateupeue, na desya nyang hana tateupeue. Na desya kadang nyang hana tasadari. Oleh karena nyan sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan neupeuampôn oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kadang desya-desya nyang tapeubuet hana rayeuk-rayeuk that desya tanyoe. Desya-desya ubit. Maka dengan tapuasa nyoe geupeuampôn oleh Allah Subhanahu wa Taala. Untuk dalam buleuen Muharram na laén lom, dalam buleuen-buleuen laén na laén lom ibadat-ibadat nyang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan Rasul geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi puasa sunat. Selain puasa Arafah atau puasa 9 Zulhijjah, tanyoe disunahkan berpuasa cit mulai 1 Zulhijjah tanyoe ka disunahkan berpuasa. Jeuet cok Senin Hameh atau puasa meuleueng-leueng lagée puasa Nabi Daud. Terserah bak tanyoe. Nyang penting memang na dalil jih, na syariat jih, tanyoe disuruh untuk berpuasa. Disuruh tanyoe geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala dan Rasul tanyoe geuyue meuleueng-leueng zikir, geuyue meuleueng-leueng baca Quran. Bék lam buleuen nyoe gadoh taduek-duek hana manfaat. Peugah haba habéh watée, tapi beuet hana, zikir hana. Dari masjid meunan lheueh salat langsung beureutoh u luwa. Taduek tazikir, Tameudoa, talakée amphon. Pada ureuëng chik tanyoe mungken nyang ka hana lé, tameudoa. Mudah-mudahan lam buleuen beureukat buleuen nyoe, neupeumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala buleuen nyoe, geuangkat ureuëng chik tanyoe ideh. Neupeuamphon lé Allah ureuëng chik tanyoe, hana soe teuntée. Kadang tanyoe tapeuéléh amai ubit. Na lôn tuan deungoe dari ustaz, dari ulama, dari teungku, na geusampaikan, na sidroe ureuëng nyang ka meuninggai, keumudian geupeulumpoe bak ureuëng chik geuh nyan. Watée geutanyong lé ureuëng chik, geujelaskan lé aneuëk nyan, "Ya Ummi, ya Ummi, bacut amai tanyoe meunyoe neuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala, ka seb. Subhanallah mantong meunyoe neuteurimong, ka seb." Maka geukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala nyoe, ukeue nyoe akan trok keureubeuen lom. Mulai dari tanggai 10, tanggai 11, 12 dan 13. Tanggai 10 uroe raya, lhée uroe tasyrik, nyan na keureubeuen lom. Maka geukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Ila akhir ayat. Allah sekali-kali hana geuteurimong, nyang geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Lan yanalallaha luhumuha." Kon sie keureubeuen nyang geuteurimong lé Allah. "Wala dima'uha," kon darah keureubeuen nyan. Oh, kadang sie nyoe, sie nyoe tajok keu Allah, eungkôt sie tajok keu Allah, kon nyan. Oh, darah eungkôt, darah sie nyoe tajok keu Allah, kon nyan. "Lan yanalallaha," tidak sekali-kali nyoe geupakai lan lé Allah. "Lan yanalallaha luhumuha." Luhum nyoe sie, daging. "Wala dima'uha," darah pih kon. "Walakin yanalallahu't taqwa minkum." "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Akan tetapi keutakwaan tanyoe nyang trok bak Allah, keikhlasan tanyoe nyang trok bak Allah. Nyoe teuk tamulai tanggai 10, 11, 12 dan 13 na keureubeuen. Lôn tuan tanyong bunoe bak panitia, alhamdulillah gampông tanyoe inoe na nam boh leumo, limong boh masalah lôn tuan bunoe kaméng. Alhamdulillah. Hana mandum meuseujid na lagée nyan. Hana mandum gampông na lagée nyan. Nyoe alhamdulillah ka teugerak oleh masyarakat, terutama oleh perangkat-perangkat geugerak mandum supaya na keureubeuen keu nyan. Kan peukara keu seb ngon han seb memang han seb. Adak 10 boh keureubeuen han seb cit. Cuma paleng han tacok beureukat, tacok amal saleh tanyoe bak buleuen Zulhijjah nyoe, keureubeuen nyoe. Rasulullah bahkan geuancam, neuancam umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meunyoe tanyoe mampu hana beukeureubeuen, neuancam oleh Rasulullah. Man bayangkan, sibarang kasoe nyang ka jeuet meukeureubeuen, sanggôp lah takheun. Hai moto na, Honda bulom, rumoh rayeuk, gaji le, kadang umong pih le, macam lah, segala macam. Tapi hana jimeukeureubeuen, peue kheun Rasulullah, "Bék toe-toe ngon meuseujid lôn. Bék toe-toe ngon musala lôn. Wala yaqribanna musallana." Bék toe-toe, beujiôh. Ma meunyoe tanyoe ka geuyue lé Rasulullah neubeujiôh. Bék jak-jak salah jamaah inoe teubiet. Bék takheun Rasulullah nyang kheun bak tanyoe. Sama-sama tanyoe takheun, meuhan tapoh ureuëng nyan. Beungéh that-that tanyoe. Han geubi tanyoe salat inan lé. Meunan kheueh ancaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi sesiapa yang punya rezeki, mampu nyan, tapi hana geukeureubeuen. Bék toe-toe ngon musala lôn, bék toe-toe ngon meuseujid lôn. Nyan sebuah ancaman nyang brat. Nyoe mantong na watée. Mantong na watée mungkin sekitar meusiminggu teuk. Meunyoe kadang-kadang na pat-pat takira-kira bacut. Atau, "Oh, eunteuk lôn 2 minggu teuk ka na péng, ka yakin lôn pasti na péng." Mungkin meunyoe tamutang, tamutang lé siat. Meunyoe ka yakin, memang biasa sampai eunteuk hana péng memaksakan diri, tidak juga, tidak baik. Tapi kira-kira na peluang, keureubeuen, keureubeuen. Le ureuëng-ureuëng gasien nyang harôh tanyong. Ini bukan masalah ureuëng gasien cit jinoe. Masalah jih adalah bangun masyarakat, bangun syiar Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika phon syariat keureubeuen nyan troh geupeulumpoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bak malam phon ragu nyang phon. Nyoe peue beutôi, nyoe peue lumpoe karena jin, peue lumpoe segala macam, peue beutôi bukon. Geupreh lom malam singoh, lumpoe cit, lumpoe cit lé Allah Subhanahu Wa Taala. Geupreh lom malam singoh lom geupelumpoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti nyoe ka beutôi. Nyoe adalah wahyu. Tanyoe kaméng takeureubeuen. Nabi geutanyoe, bapak para nabi, Ibrahim alaihissalam, aneuk nyan geukeubun. Karena ka peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun kemudian geugantoe dengan kibas atau domba lé Allah Subhanahu wa Taala. Geugantoe langsung lé Allah Subhanahu wa Taala. Sampai kheun Allah, "Ka sép Ibrahim, ka sép. Ka lôn teupeue, ka lôn teupeue Ibrahim, droeneuh peunuhi mandum peurintah lôn, ka lôn teupeue, ka sép." Nyan ujian nyang paleng brat bagi Nabi Ibrahim. Aneuk, ka trép hana aneuk, na aneuk saboh, geuusie aneuk, geukoh aneuk. Meunan keuh. Dan di aneuk nyoe pih saleh that. Kiban aneuk lôn na peurintah geukoh droeneuh, neukoh ayah na peue, neupeubuet jih peue nyang jeuet. Mak, tateumé aneuk tanyoe mudah-mudahan na, di gampông nyoe mudah-mudahan na. Geujok droe. Nyoe jinoe ka payah plueng. Oh, ayah lôn, nak si lôn, payah plueng. Nyang golom ureueng inong rumoh ka beungéh lom. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, meunan keuh kira-kira turun syariat kurban bagi tanyoe. Man tanyoe jinoe bèk tapeuéléh. Bèk taanggap remeh kurban nyan. Na lôn tuan baroe, baroe nyoe uroe Jumat, uroe Hamèh. Uroe Rabu, lôn. Ha, beureumpok. Ban jiteumeung péng sekitar 30 juta. Hai, peugah keudroe lôn. Tanyong, na kurban bang lé mak lôn? Na, alhamdulillah. Walaupun meunoe-meunoe, alhamdulillah na kurban. Kiban droeneuh, uma bang sang hana kali nyoe. Padahai si ka geupeugah keudroe bunoe sigohlom nyan, ka beureumpok péng 30 juta. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kadang-kadang cit nyoe beutatakot bak tanyoe, meunyoe tanyoe hana azam, hana teukat bacut pih, adak na péng jih harôh tameukurban. Adak-adak that péng pih harôh tameukurban, lagèe ureueng ék haji, han trok-trok, péng leubeh that, tapi han trok-trok haji. Alah eunteuk udaftar, alah eunteuk udaftar, eunteuk udaftar, tiba-tiba ka maté. Tapi péng jai that, hai kira péng. Tapi han trok, han geupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe si ureueng na ureueng kurban bunoe, na péng. Hana kurban bèk trok-trok, bèk trok-trok musala lôn, han trok-trok. Jadi inoe niet bak tanyoe beugleh. Niet bukan karena pamer, kan tanyoe uma meutuléh nan si fulan, uma na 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 nyan, oh na geuh nan keuchik, oh na geuh nan nyoe, hinoe meutuléh. Kan karena nyan. Oh, lôn peugah hamba Allah mantong. Lôn hana peureulèe lôn peugah-peugah bak gobnyan lôn. Hamba Allah mantong lôn peugah. Nyan cit hana ikhlas cit. Hana teuntèe ureueng peugah hamba Allah ka ikhlas mantong, hana teuntèe. Karena nyang teupeue ikhlas nyan tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dari jinoe meuteuna watèe, kurban bacut-bacut, kurban bacut-bacut. Oh, hana peureulèe leumo trok 17, 20 juta. Nyang minimal leumo-leumo nyang ka sép syarat kadang nyang 10 juta, nyang 11 juta. Kumpôi meuripèh-ripèh meutujoh ngon keluarga, ngon syedara-syedara atau ngon. Insya Allah, berkat harta nyang ka tajok bak Allah Subhanahu wa Taala, "Wa man yuqridullaha qardan hasana yudha'af." Allah akan geubalah lom. Meunyoe tajok keu Allah harta, geubalah lom lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk yo, hana ureueng seudeukah gasien, hana. Hana geubalah jinoe, insya Allah geubalah uroe dudoe. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan nyoe mantong nyang lôn tuan sampaikan sebagai nasihat bagi lôn tuan sendiri dan bagi sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala tanyoe mandum. Beutateupeue nyoe adalah buleuen mulia. Lôn tuan cuma menyampaikan ayat-ayat dan hadis, menyampaikan nasihat-nasihat para ulama, teungku-teungku tanyoe, peutrok masalah kurban nyoe. Gerakkan masyarakat untuk beukurban dan ibadah-ibadah dalam buleuen Zulhijjah nyoe.